الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Суалалъе жаваб кьуралъухъ, цинги нижее бокьаралдасан ккола гьеб Къуръаналъул адабалда хурхараб цо къиса бицизе, нилъ нилъер темаялде рилълъинегӀан цебе. Ва суал гьаниб кьураб ккола гьабсагӀат нилъер умумузул заманаялъ мукърукь дуализабун букӀараб конверт сундейин абун. Гьеб Къуръан цӀалулеб жо, цинги халъулеб жо жаниб лъезе, гьелдехун мугъги кьечӀого букӀизе. ГӀусманиюназул давла гьеб ккола, ГӀусманиюназул халифат 600 соналъ жиб халалъараб. Гьеб халифат гӀуцӀулел авалалде гьезул рукӀараздасан ккола ГӀусман Орто абун чи. Гьеб къиса хъвалеб бу МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс рахӀимагьуллагьас «Ал-фикру вал къалб» абулеб, цинги жиндир тӀехьалда жаниб. ГӀажамиязул ракьалда гьев вугев заманаялъ сордо базе гьев цо рукъуве жанив витӀанила. Гъосда гъоб рукъу жаниб батула къадалда бараб Къуръан таргьиниб жанибги лъун, нилъер цебе умумузул гӀадат букӀараб киниг. Сордо анила гъосул гьеб рукъу жаниб, гьеб Къуръаналда цеве жив накабазда гӀодов чӀун жив кьижичӀого гьеб Къуръаналъул адаб гьабун. Ва гьедин гӀуцӀараб ккола ГӀусманиюназул халифат жодоца гьезул бутӀруз авалалда. Ва исламияб дин нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда щиб нилъеца гьабулеб бугеб абун лъазе. Ва нилъеца гьелъие шукруги гьабизе, лъалареб жоялъе чияс шукру гьабулар. Амма гӀемерисел жакъасеб къуялъ бусурбабазул диналдехун бугеб бухьен ккола, умумуз малъун тараб какги, кӀалги, гӀарац бугунани хӀежги, ва гьединго боцӀи бугони закатги. Гьебги гӀемерисезда жиб тӀаса-маса гурони лъаларо. Гьеб лъалареблъи лъала масжидалда жанир, хасго Дилимскиялда, кинабниги рахъалдасан базаралде жо босизе чи рачӀулеб бакӀалда гӀадамаз как балеб бихьараб куцалъ, суждаялда хӀатӀал кин гъоз лъулел, имамасда хадур жал кватӀун щвараб маха кин гъоз как бухьулеб, какилъ ретӀа-къай кинаб гъозул бугеб, гӀаврат баккун букӀулищ, букӀуларищ, хасго риидалил гӀужалъ как гӀедегӀунищ балеб, букӀине кколеб рукну-шартӀ убанищ балеб, гьеб киналъулго хал гьабидал нилъеда кьезе кӀола общий куцалъ дин биччаралдаса 35 гӀаги сон ун бугониги, кинаб даражаялда нилъер гӀадамал жакъаги ругел абун. Жакъа къуялъ бокьухъе жо малъизе рес букӀигун цадахъ. Нижеда рекӀедаса уларо 90-абилеб сон букӀанеб. Русулъ КӀикӀуниб жо малъизе чиги гьечӀого ниж улан Хъвартихьунире дарс босизе. КӀикӀуниса Хъвартихьуниве аскӀоб бугеб русуха 15 километра букӀана. 12 километриялъ ниж вахтаялда рекӀизе кколан, Курми абулеб бакӀалда бугеб ГЭСалде улел хӀалтӀухъабигун цадахъ. 3 километриялъ ине кколан цинги, дов вахта жиндир бакӀалде щун хадуб лъелго, мугӀалимасул, учителасул рукъ бугеб бакӀалде дарс босизе. Гъос нижее Мингьажалъул цӀалулаан кӀиго мухъ. Ад-дарсу сатрайни, дарс кӀиго мухъила, вал фикру явмайни, кӀиго къуялъ фикруги, вал къираату альфайни, 2000 нуха цӀалиги инавун. Нуеца халабе, кӀиго нух гурони цӀалулеб гьечӀо, довеги нахъеги 30 километраги бу, вахта щвечӀунани 30 километраялъ пешком, щванани 6 километраялъ пешком, цинги 24 километраялъ вахтаялда рекӀун. Жакъа къуялъ нуеца халабе, жиб-жиб русулъ руго жумалъизе дибирзаби. ХӀакъикъаталда гъол дибирзабиги къуйдаса къуйде кӀвахӀаллъулел руго. Щай гъол кӀвахӀаллъулел ругел? Гъол гӀадамаз пайда босунгутӀиялъ. Гурищха? Пайда босунгутӀиялъ. ГӀадамаз щибха гьабизе кколеб? ГӀадамаз гьабизе кколеб жо буго, гӀемераб бечӀчӀиялъ, дой доярка йихьараб маха доб гӀака букӀула лъутулеб, хасго муцӀцӀун тараб бугунани. Гьелъго нилъерги гьаб ахир заманиялъ цингиха дибирзаби гӀемер гьардезе ккун, гъо бечедал чагӀиги руго муцӀцӀун тараб гӀака гӀадинан лъутанхъилалъ. Цинги гъол дибирзаби нуеца чӀун туге. Къад а, къасе а, телефоналъ ахӀе, 100 батӀаяб куцалъ, какилъ хӀатӀал кинлъулел, аваджагьтуялъухъ гӀенекке, голосовой битӀун, гьеб жо гьабизе нилъ жакъа гьукъарал ругищ? ГьечӀеблъидалха. Цоги нилъеда лъазе ккола гьаб Рамазан муцӀалъе шукру гьабизе. Шукру щиб жо кколеб? Шукру ккола Аллагьас нилъее кьураб нигӀмат жиндир бакӀалде хӀалтӀизаби. Нилъее Аллагьас Рамазан муцӀ кьун буго будильниклъун, нилъ ручӀизе гъафуллъиялдасан. Гьанже нилъ дов цинги макьу хирияв чиясул мисалалда ругунани, ахӀдулеб будильник сун ккезабулеб, щуго нухалъ умугъос радакье вахъизе будильник. АхӀдулеб гъоб сун ккезабун кьижулев. АхӀдулеб гъоб сун ккезабун кьижулев. Какги гӀуждаса улеб бугунани гъов чиясул, гъол будильниказ гъосие кьезе жо бугеби? ГьечӀеблъидалха. Рамазан муцӀ буго нилъее будильник, Рамазан муцӀ лъугӀун хадубги нилъ рукӀине Аллагьасе гьабулеб гӀибадаталда даималлъун. Гьанже Рамазан муцӀ лъугӀараб махалъ, хватитин абу машгиталъул муцӀбиги къана, Къураналъул муцӀбиги къана, вагӀза-насихӀаталъул муцӀбиги къана, жив-жив чи вуссана жинди-жинди дуниялалъул авазде, лаззатазеги цогидалдеги. Гъосул мисал щибха ккол? Гъосул мисал буго муцӀалъ цо хирияб больницаялде лечитги гьавун, муцӀрул ахиралда диагноз кьезе арав гъуркьаралдаса хун бихьизабураб диагнозалъ. Гьедин бегьилищха? Бегьулар. Нилъеца гъо муцӀалъ лечение гьабураб маха нилъер магӀнавиял чурхдузе, батӀа-батӀиял вагӀзабиги насихӀаталги нилъедаги рагӀун, масжидалъ жаниги рукӀун, цинги нилъер гъоб асар нахъе хутӀизе ккеларищ цо тӀасияб муцӀалъе гӀагих. Нилъги рукӀине бегьуларо, доб китайский батарейка гӀадинан цо кӀиго нухаги хӀалтӀун хадуб ми абун цӀан аравха. Гьелъ Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъеца пайда бусиз. Гьединанго масжидахъе хьвадиги къутӀи тезе бегьуларо. Гьеб масжидахъе хьвади гьечӀо сезонный жо. Сезонный жо цо ретӀел гӀадинан, ридала ретӀулеб ретӀел, хасало ретӀулеб ретӀел, ихдала ретӀулеб ретӀел. Исламияб дин ккола чияс кидаго даимго гьабизе кколеб жо. Мисалалъе босани, щитовидный железа абулеб жо букӀула чиясулха унтараб бугунани, гъос жиб-жиб къуйил гьекъезе кколел дараби рукӀула. Жиб-жиб къуйилха. Жиб-жиб къуйил гъос гьекъезе кколел дараби. Гъодинанго нилъецаги Аллагьасул дин жиб-жиб къуйил гьабизе кколеб жо буго. ГьабичӀунани, доб щитовидный железаялъул дараби гьекъечӀеб маха гормонал чиясул хисулел киниги, магӀнавиял гормоналги чиясул хисула. Гьеб маха байбихьула туха-туха жал чияс гьабизе. Гурищха, туха-тухаб жо жакъа къуялъ бицизе суру-сурукъабги нилъеда рагӀулеб бугеб. Гьелъ исламияб дин сезонный жо гьечӀо. Нилъер гъоб цо сезоналде буссулеб бу нахъасан балагьараб мах. Сунце рекъаниж машгиталде жанире щведал кьабун цӀумугван, рогьалил какда машгит хьитазул. ТӀаде вачӀарав цо жамагӀатчиясда абуна нижеца, кутакаласан лъикӀаб жо бугоанин гьал хьитал гӀемер рукӀи, амма цо бугеб балагь бугин, гӀидалъул къуялдаса хадуб, довго цо херав лъабгоясулги, кӀиго цинги ха цо гӀолохъанасулги, цо нухлуласулги хутӀи гъо хьитал машгитала жан. Гъобго куцалъ каказе хьвадизе нилъ гьукъун вугищ? ГьабсагӀат цо-цояз дида цебе хӀукуматалде бала, цо-цояз жугьутӀазде бала. Гурищха? Цинги, нилъеда лъазе ккола, нилъер гӀайиб нилъеда тез. Жакъа нилъ Рамазан муцӀалъ машгиталде хьвадизе гьукъун вугищ? ХӀукуматалъ гьукъун вугили? ГьечӀо. ЖугьутӀав вачӀулев вугев Израилалдаса мун гьукъизе? ГьечӀо. Хьвадеха хадубехунги, гурищ вугев? Гъоб нилъехъа бажарулеб, нилъеца гьабураб маха бажарулареб Аллагьас кьула. Эбел-инсуца абула лъимал цо гӀемер гӀарац гьарарама, цинила духъе жинца 5000 гъурущ кьун бугила, цин эб хӀалтӀизабейила хадуб 100-гоги кьелин. Абулари? Абулеблъидалха, нилъеца гъов гьабизе ккеларищ, вацалха? Гьавила ниж Сириялдаса щваралдаса 22 гӀаги сон буго. Жеги дие цинги ха квекӀен гьабулев чи ккечӀо. КвекӀен гьабулев чиха, берцинаб куцалъ гӀибадатги гьабунани, битӀараб куцалъ халкъалда ха жуги малъанани, гьев чиясда ади Аллагь щивго виччадулар. Щивго виччадулар. Аллагьас гьев цӀунизеги цӀунула цӀадав дав Ибрагьим гӀалайгьиссалам гӀадинах. Гьелъ нилъеца гьабизе кколаха. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Нуеца халабе кинал захӀмалъи нилъер умумуз баччараб. Нижер гӀурмалда жани тӀуцебе дида рагӀана чӀагояб как ахӀи, ниж армиялдаса нахъ руссулаго 88-й годалъ Узбекистаналдеги щун, дурасан рачӀулаго, Наманганалде рещтӀана ниж. Наманганалъул бугоан кӀудияб масжид домахалъ, пивзавод жаниб букӀараб. Добги бусун доз, машгитги цӀидасан гьабун, как ахӀулеб букӀун буго. Гьудуве щвараб махалъ, Наманганале, Узбекистаналъул, дида гӀурмалда жани тӀуцебе рагӀараб бу минараялдасан чӀагояб как. ХӀакъикъаталда нижеда бицизе жакъа кӀоларо домаха нижер букӀараб чорхол хӀал, хӀакъикъаталда гӀараб улкабазда гӀадин доб ахӀулел рагӀараб заманалъ. Нилъер умумул Хьаргабиса Буйнакскалде улан рузман базе, Лавашаре улан рузман базе, хӀакъикъаталда сверухълъиялда масжид рагьараб гьечӀого. Жакъаги чанги бусурбабазул наслаби ру жиб-жиб русулъ, жеги машгит жаниса бихьичӀеб. Бейлищ гьединан? Бегьуларелъидалха. ЖамагӀатазеги хьвадизе ккола, бищунго лъикӀал аврадал, вирдал абула машгиталде, жамагӀаталде хьвади. Аварагас абураб хӀадис бу, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, мунафикъчиясе бищун захӀматаб жо бугила бугули какги, цинги рогьали какги. Гьеб кӀиябго. Нилъеца гъоб сипат нилъедасаго нахъе инабизе ккеларищ? Гьелъ каказеги хьвадизе ккола, машгиталги чӀаго гьаризе ккола. Хъвартихьуни цӀалулел заманаялъ дова вукӀарав учителяс бицана цо нухалъ, живуле кӀиго чуги бачун анила лаказулъуве, лаказулъуве кӀиго чуги бачун, тӀухьдузда хадур. Жив лъуве кумухалде щведал аскӀов вачӀарав чияс абуни жинда балъго щурун, коммунистав заманлъидала бицизе бегьулареб. Балъго щурун дуе тӀухьдулищин къварагӀун вугев, жинца абуни уйин, лъай жинда цадахъ. Гъоз жив вачанила цо минаялда бугеб рукъуве. Гъос абунила, гьаб минаялда жаниб, гьаб рукъуб жаниб ракьулъ рукъун вугин гӀемерал тӀухьдул. Цо дагьаб ракь нахъе бусейин кьабун цӀун бугин гьаб тӀухьдузулин аб. Гъос абуна, турунги руго анила, дир вас, КӀиго чу цӀураб тӀехь бусанила жинца гъубаса чуял цӀун хъвартихьун убе, турарал гъураги танинамха. Нуеца халабе, гьеб кинабго ккула нилъер умумуз квералъ хъван букӀараб архив. Архивха. Гьелъ нилъер умумуз кутакаласан цӀунараб жо буго гьаб исламияб дин. Жакъа нилъее къварагӀун буго, цинги цо ресалда вугев цо щуго гъурущ кассаялдеги кьун, цинги кьезе гьечӀо машгиталде вачӀун, къуйил жан цо жамагӀат какги бан, нилъеца хватитин абун тез. Гьедин бегьилищха? Бегьуларелъидал. «ХӀайя гӀала салат» абурама, нилъеда бихьула хӀарамалда сорухъ ругелщинал тукаби къала. Кинав чи какде ула, берцинго гьечӀи? Буго. Нилъецаги гьебго жо гьабизе ккола. Дура хӀежалда ругел махалъ машгитахъ чӀун рукӀула 40 как жамагӀаталда гӀезабизейинав. Доб гьаниб бараб гӀадиги хирияб хадуб бугеб чиго вачӀуларо машгиталде инеги ун. Гурищха? Доба жамагӀаталда гьуркьув, къукъаялда гьуркьув гӀибадат гьабизе бигьа букӀула. ГӀадан чи вачӀуларев ав машгиталде инеги ун, бацӀцӀизеги бацӀцӀун, лъухьизеги лъухьун, хъулухъги гьабун, я Аллагь, доб Макка хӀарамалда гьабураб 40-ялдасаги дир гьаб 1000-гун ва цӀикӀкӀизабейин абунани, цӀикӀкӀизабулев Аллагь гурищ вугев? Я. Нужее вакъарасе кьурабищ садакъа лъикӀаб букӀулеб, гӀурцӀарасе кьурабищ? Доб машгит буго бакъараб машгит, чи рачӀулареб машгит, рехун тараб Аллагьасул рукъ, доб чӀаго гьаби гӀадиги къиматаб букӀинарищ? Чан жакъа нилъер кварталил машгитал гьединал гьечӀелха? Нужер гьанисабидеги ругел гъол, КӀикӀунирги ругел гъол, Хасавюрталдаги ругел гъол, киса-киревги ругел гъол. ХӀакъикъаталда гьеб буго нилъер слабостха. Дагъистаналда жаниб 0,1% какде бахъани, Махачкала абула миллионный город. Гъура рарал домали хьарманец абула миллионалдасаги анин абун, 0,1% жамагӀаталде бахъанани, Махачкалалда какде рахъизе ккола 10000 чи. Вахъулевищха гьунду 10000 чи? Кидавцин вахъулар? Кидавцинха? ХӀакъикъаталда нилъее гьал машгитал гӀезеги гӀоларо, нахъеги 10 нуха цӀикӀкӀун разе ккола. Гьелъ Аллагьас нилъее машгитал кье нигӀмат буго, амма гъов нигӀматалъе шукру гьабичӀони никъмалъун свери, гьеб нилъеда якъинго лъалеб жоги буго. Гьелъ нилъеца хӀаракат бахъизе ккола, цӀакъги бахъизе ккола, цӀакъги бахъизе ккола. 86-абилеб сон букӀана Хасавюрталда ниж цӀалулеб маха, коммунистал заман, тӀаде участковыйги кӀанцӀун нефтекачкалда ниж лъутизе ккараб тӀасияб улицаялда вугев цо гӀаркьухъесул дуре. ГӀаркьухъесул дуре. Жакъа лъидаде ккелан, хӀукуматалъул бутӀрулги рачӀун, президенталги рачӀун, цоги-цогидал хӀакимзабиги рачӀун, цинги вагӀза-насихӀаталда цадахъ гӀодокӀун, машгитахъги дураниги рукӀинин абухъ. Аллагьас кьун бугури нигӀмат, пайда бусизе кколаха, пайда бусизе ккола. Гьелъ жакъа къуялъ бугеб унти буго гьадаб гӀарабазда 25 суналъ КӀикӀунис ГӀали-хӀажиясда бихьараб унти 50% анибе щун буго. Щиб гьеб унти? Гьеб буго тӀоцебесеб унти 92-абилеб суналъ ниж Сириялде щведал, Рамазан муцӀалъ машгитахъ къуръаби рукӀана цоцахъа рахъулел, къуръаби цӀалулел чагӀазул цӀун. Диеги гъоб гӀажаибаб жо букӀинарищха, дин биччан цо санал иналего кьабун цӀун гӀалам къуръаби цӀалулел гьаб куцалъ, вай, гӀидалъул къоялдаса хадув тӀагӀана дол гӀадамал. ТӀагӀана дол гӀадамал. Дие доб цо шок гьадинасеб жо букӀана. Жакъа гъов унти нилъедаги бачӀулеб буго гъоб унтих. КӀиабилебги, дове щварама гьубулчиясул цо гьедагӀан цо кӀвар гьечӀван. ВахӀин кколаан дида гьаб унти Дагъистаналде щугегин. ЦохӀо Рамазан муцӀалъ гӀазиматин абун кваназе ахӀи гуруго, хутӀарама вачӀарав чиясе къаваги кӀиго печенаги. Аниве щвана, анибги гьанже элего инеру. Анирги ине руго элего. Ще, вачӀулев вуго гьубул, рукъу ва чечӀу лъацу Алеппо эле. Гурищха? ВачӀулев вуго гьубул, лъацу мангалале. Мангалале вачарав дир гьубуласда дир рукъги къайги лъалищ? Ниж кӀиявго хварамаха хадубехун гьубуллъи хутӀизе бугищ? Бугебиле? ГьечӀеблъидалха, лъугӀана гьубуллъи, гӀагарлъи лъугӀана, гьуинлъи лъугӀана, гъодинал жалаз гьабула гъов лъугӀизех. Рукъувеги вачана гъов, лъималазеги вихьизавуна гъов, гьав вуго нилъер умумузулго вукӀарав гьубул, бокьухъе дуниял хисизе бегьула, гьаб лъаралъиялда жуккун, Аллагьас ккезе хъван батугеги гьал магӀарухъе лъутизе ккезе бегьула, магӀарухъ жуккун лъол анире лъутизе ккезе бегьула, гьелъ нилъер умумузул замане чанги гьубуласул хӀажат бурхараб букӀан. ХӀажат бурхараб букӀан. Нилъ лъихъеха лъутили цинги? Гурищха, гьечӀеблъидал гъосияс, я гӀагарлъиялда гьоркьоб гуро гъоб, я гьубул-гьалмагълъиялда гьоркьоб гуро гъоб, ана нилъер гъо гьурудахъ бусун. Гьелъ нилъеца гъо нилъер умумузул ценностал рицараб гӀоларо. Щиб кьелеб дие дир умумузул бахӀарчиялъ дунго цӀуяв вугунани? Щиб кьелеб дие дир умумузул сахаватлъиялъ дунго къарумалдаса къарумав вугунани? Щиб кьелеб дир дол умумузул гӀаданлъи, нич-намусалъ нилъелъ гъоб гьезего гьечӀунани? Гьеб тарихалъ кьулеб жо гӀибрат буго халаби, амма тарихалъ чиясе цоги жо кьолар. Гьелъ нилъеца гъоб цӀунизе ккола. Гъоб цӀуничӀони гъоб нахъеги хутӀуларо гъох. Дагьа-дагьккун нилъеда жанире современный понятиябиги рачӀула. Цинги, кто даёт деньги, тот заказывает музыку. ГӀарац бугунани кинабго билълъула, гурищха? Жакъа гьедин тӀубаларо. Цинги гьеце цогидал жалаз гуккун, чи къуйдаса къуйде диналдаса рикӀкӀалъулев вуго, дин тӀагӀараб чиясулги щивха лъугьинев. Дин тӀагӀараб маха чиясул лъугьула живой маймалагь кӀихӀатӀилха. Гьев лъугьула гъосулха. Лъидаго гьикъичӀого, букӀарасул хуривеги ун досул пихъги кколев. Лъидасго гьикъичӀого базаралде араб махалъ, дой кӀудул гениги хӀанчӀулев, бабушка, вкуснее? Жи тӀам бугищилиги, гурищха? ТӀам бугищ добги хӀанчӀулев. Досдаги маймала кида гьоркьоб батӀалъи букӀизе рес бугеби? ХӀалаллъи киб бугеб? ХӀарамлъи киб бугеб? Бегьулищ гьаб, бегьуларищ гьаб, гъосул ограничениеби гьечӀелъидал, гьелъ нилъ гъоле ине бегьуларо нилъха. Нилъеца цӀунараб маха букӀула дин, «Ин тансуруллагьа янсуркумуллагь», нуца Аллагьасул диналъе квер бакъани, Аллагьас нужееги бакъула. Нилъеца Аллагьасул диналъе квер кинха бакъулеб бугеб? ЦӀехеха, кин бакъулеб? Дица абула, расги бакъулеб гьечӀин. Нуца абилаха, ва гьабщин абулеб хӀалтӀиги жуги гьедин абизе бегьилищ гьале хӀажайилан. БитӀараб гьеб цурахъ бу. Цурахъ кин бугеб? ГьабсагӀат бищун бечедаб бакӀ бу Хасавюрт. Гьанив Хасавюрталги имамзаб тӀадуги МухӀаммадги вуго. Дир гьереси батани, ас гьереси бицулев вугинги абиаб. Чанги квартали машгитал руго гьагъаб бакӀалда, кварталахъ ругел гӀадамаз гӀарац кьечӀулъиялъ вачӀа-вачӀарасги как ахӀун бугеб. Жа Хасавюрт гӀарац гьечӀеб бакӀ иш бугеб? Я. Габуни бахун гӀарац буго гъубахъ. Габуни бахун, Дагъистан хьихьизе кӀвара. Бегьуларищ гъо кварталалъ мугъ битӀарав имамги чӀезавизе гъуве, гъосие хӀажатаб чӀезеги гьабун, берцинго как ахӀулев будунги чӀезавизе гъува, цо пенсиялъе арав херав чи гуроха хӀалица а абулев вугевха. Гуриха. Машгитала жани кондиционерги рекъезабизе лъаларев, ридал маразили кавмукӀулев чангияс гъолъулги, бегьуларищ гъов чӀезавизе? Бегьулелъидалха, неца дин гьедин хал гьабула. Гурищ? Гьедин хал гьабула дин. Аллагьасул рукъ нилъеца гъодин тараб махалъ, Аллагьасул рукъалъул нилъер гъодинаб бербалагьиги бугеб заманиялъ, нилъеца цинги щиб къиматха нилъеего кьелеб? Жиги-жуги гъов вугев мударрис вуго. Гъов вугев мударрисасе чӀезабуна харж, гъоб авалалда лъимал гьечӀогойищ рукӀулел жумалъиз. Нуеца хал гьабе цеве карокаги лъун, отделалъул руководительлъун вугеб махалъ неца гъурщалги ракӀарун гьардухъанлъиги гьабун, гьеб махалъ чанги кварталахъ ругеб машгитахъ жумалъулел чагӀазе анкьуги анцӀуги гъурущ гьав карокадасан кьезе кколанха. Гьав карокадасан. Бегьилищ гьединаб? Неца абуларо, жо гьабулич гьечӀинаб руго, амма кидаго цого чи руго. Кидаго цого чи руго. Гъол чагӀазеги чӀалаларищха? Гьел тӀаде бачӀулеб жалуялъул балагь киналго цере чӀун. нахъе буссизабичӀунани, цо кӀиго чи цеве эхетун абун доз доб нахъ чӀвазабиз дозда кӀоларо доб. ТӀаде бачӀулеб балагьалда цере киналго чӀезе ккола, жагьлуги киналго рекъун инабизе ккола, вацлъиги цоцалъ букӀине ккола, вацлъи гьечӀунани гӀарцуцаги жо кьоларо, хъулухъазги жо кьоларо, кьолареблъи нилъеда бихьизеги бихьана, 90 годахъ рукӀарал гӀарцал ругел гӀемерисел гӀадамазул къисмат буссараб бакӀ, единственный чиясе жакъа бугеб талихӀ буго дин ккве. Гьел лъикӀал чагӀаз ахир абун назмабазда хъвалеб бу, масжидал, мадрасабаз тӀалибунал цӀунана абун. Жакъа къоялъ наркоманаса наслу цӀунизе единственный выход буго дин. Нуца хал гьабе, цониги дибир нужер гьаб районалда анашист вугеви? Цониги дибир нужеда цо къоялъ мехӀ барал жа, мехдун ватарав аскӀов шишаги ккун? Гьев вукӀуларо. Гьев вукӀуларо. Цинги хӀакъикъаталда диналъ цӀунула, жакъа къоялъ наркоманиялдасанги буго хӀинкъи, алкоголизмалдасанги буго хӀинкъи, гъо киналго жалаздасан диналъ цӀунула. Бищунго хӀалихьатал мадрасалда гъалмагъал гьабулев вукӀарав тӀалибгицин, нижеда гӀемер гъол лъалелъидал, мадраса лъугӀун хадуб, хадув къватӀивеги ун цо дагьаб-макъаб гӀакълу щварама, динияб цо кутак гьабичӀунигицин, цо дунявияб рахъалъгӀагицин гъов ватула обществоялда квер чӀвалухъ. Гъоб рахъалъгӀаги ватула гъов, гурищха? Гъо мадрасаялъул лечениялъ дагьабгӀаги жо гъосие щвечӀого хутӀун батулар. ДагьабгӀаги асар щвечӀого хутӀун батуларо, гьитӀинлъиялъ домаха гъосухъа цо-цо тухажал кканиги. Нилъехъе кколелъидал гъо, нилъги малаикзаби гуро гӀолохъанаб мах. Гьелъ Аллагьас дин бичӀчӀизе тавфикъ кьеги, вацалха. БичӀчӀизе кканани гъо лъазабизе ккола, цӀализе ккола, авалалда абухъе, халалъунинаб гӀайибги абуге, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.